Mngani, mina ngiyamthanda. Ngisize ngimlwele, uthe akasangithandi. Ngiyafisa empilweni yami abuyele noma ngabe akangithandi. Kulungile-ke, sosebenzise lwami uthando, sakhe uthando. Hleze eqhubekeni kwendlela maqede naye afunde ukungithanda. Uthe akasangithandi. Ngiyazi ubungamthandi. Uthi akaprovide noma ngizalwa isipho akangithengeli, ngichazwa yini kuyena lo mfana akanemali. Mngani, ube nento engajwayelekile, ube nothando, engihlonipha futhi enendaba nami. Ube ngiseka ngokomoya, ilokho okubalulekile. Mngani, uthe akasangithandi. Mina ngiyamthanda. Ngimthanda engenamali, abantu bebuza ukuthi ngichazwa yini. Ngimthanda noma angafika kumina ngempahla ezodwa, inqobo uma ngizoba naye. Angifuni athi zama eyokuza, ngifuna afune athi angize. Angifuni athi ngidinga malini, ngifuna athi nginesikhathi sakho, woza mngani. Ngifuna yena, hhayi omunye. Akanakari, unothando, akanamali, unempatho mngani, mina ngiyamthanda. Ngiyazi ukuthi uthi akasangithandi. Ngisize abuyele kimina, ngisamdinga. Ukukhona kwakhe benginokuthula empilweni yami. Ngizizwa ngibalulekile, ngingothandiweyo. Olethu uthando belingadingi imali, ube nokungithengela igaqa likasidi kasheleni maqeda amamatheka. Athi sithandwa mhla ngaba nemali ngiyokuthengela konke okudingayo. Ngithi mina angifukho, akukho okunye engikudingayo, ngidinga wena. Inqobo uma ngiyoba nawe impilo yami yonke ingunaphakade xa likhona. Mngani, mina ngiyamthanda. Ngiyazi ukuthi uthi akasangithandi, ngisiza abuyele empilweni yami.